Nah lo, kesel kan? Syukurin. Berisik banget sih. Ganggu orang tidur aja. Bisa diem gak sih? Mau tidur. Astagfirullahalazim. Sakit kali ya dia. Periksa aja apa ya? Halo, selamat pagi Bapak dan Ibu. Gimana Pagi, Dok. nih? Ada keluhan apa Bapak dan Ibu? Nah, jadi gini dok, suami aku tuh kalau tidur, nih dia nih sering banget ngorok. Terus kan kita jadi terganggu gitu ya, karena emang bener-bener kenceng banget, terus kayak bisa satu malam tuh dia selalu ngorok terus dok. Karena aku juga ngerasa keganggu jam tidur aku, dan dia pun kadang merasa kalau misalnya pas bangun jadinya kurang fresh. Nah iya Ibu, kemungkinan suami Ibu itu menderita yang namanya OSA atau obstructive sleep apnea. Jadi itu adalah di mana penderitanya itu mengalami henti napas selama kurang lebih dari 10 detik. Biasanya disebabkan oleh sumbatan pada jalan napas. Nah dok, supaya aku dan suami aku juga tahu kalau dia ini menderita OSA atau enggak, itu tesnya kayak gimana sih dok? Bisa nggak ya dilakuin di rumah sakit? Nah jadi untuk mengetahui apakah suami Ibu mengalami henti napas atau sleep apnea, itu kita ada pemeriksaan yang dinamakan sleep diagnostic test. Nah jadi sleep diagnostic test itu adalah pemeriksaan yang dilakukan pada saat tidur untuk melihat apakah Bapak mengalami gangguan pernapasan saat tidur atau tidak. Untuk kondisi OSA itu gejalanya apa aja ya dok, kalau boleh tahu? Nah untuk gejala sleep apnea itu ada banyak macamnya ya. Antara lain yang paling banyak dirasakan yaitu yang pertama mendengkur. Bisa diem gak sih? Mau tidur. Lalu sulit berkonsentrasi. Lalu juga mudah lupa Mas. Lalu juga ada suka terbangun di malam hari, atau juga suka bangun pagi itu perasaan tidak segar, dan juga sakit kepala, dan yang paling banyak itu adalah gampang merasa letih atau lesu. Nah untuk Bapak ini kira-kira gejala yang paling banyak dirasakan yang mana ini? Berapa sih saya alami dok, terutama untuk kualitas tidur saya ya. Saya tuh merasa kalau bangun pagi nggak seger gitu dok. Iya, makanya dia jadi sering ngantuk mulu dok di kantor. Nah, jadi untuk sleep diagnostic test itu dapat dilakukan di rumah sakit. Untuk prosedurnya kira-kira seperti ini. Nah, jadi nanti Bapak tidur, akan dipasang alat untuk memonitor pernapasan Bapak. Nah, untuk tidurnya ini sebaiknya di rumah sakit agar dapat kita monitor detak jantungnya, saturasi, dan juga pola napasnya. Jadi rawat inap ya dok? Iya, rawat inap kira-kira 1 malam untuk kita observasi.